Ezijénsias ba iha ami-nia kuartél kona-ba informasaun husi komunidade dehan katak iha inséndiu ida ke iha ne'e han armazenadu ida ne'e. Entaun iha ne'e ami-nia ekipa brigada inséndiu sai kedas mai responde kedas situasaun ida ne'e. Husi 6:30 akontesimentu ai-han uma ida ne'e. Han armazén ida ne'e. 6 e tal. 6 e tal. Ekipa bombeirus to'o mai iha sá oras? Kuandu ekipa bombeirus kuandu to'o ne'e, bazeia ba xamada. Xamadas kuandu liga ba ami-nia kuartél i brigada inséndiu sai kedas. Husi lokál mai ne'e 5 minutos. Ita mobiliza karreta em seguida atu Quer dizer, mobilizasaun de ekipamentu armada sira-ne'e, iha ne'e mobiliza tanke bee ne'e, 10.000 ne'e rua ho 5.000 ne'e ida, sei la halo rotasaun de foti bee i abastese ba karreta inséndiu sira mak rua ne'e, sira na'in-rua mak kombate inséndiu, i restu halo rotasaun de foti bee iha fatin mai abastese ne'e. I ami iha problema uitoan iha ho tempu kalan hanesan ne'e fatin maka abastese bee ninian ne'e taka. Sesta-feira taka, la loke, saneamentu. I entaun ami buka duni iha ami-nia kuartél bee sufisiente para ami bele enfrenta inséndiu ne'e. Armazén hetan ne'e laran karik, mana? Armazén ida-ne'e ne'e, quer dizer, armazén ida-ne'e ne'e kontaminadu sasán barak iha laran. Sasán sembilan bahan pokok, liuliu ba kolxoens, i hena, roupas, i buat ne'ebé ke kelas A ninian, fasil ai-han ninian. Iha inséndiu ne'e, iha vítima ka lae? Inséndiu ida-ne'e la rezulta vítima ida, porque ne'e armazén ida ke boot, i taka metin, i to'o mai maka loke hodi pesoál sira hodi kombate inséndiu ne'e. Difikuldade ba ekipa bombeirus atu mate ai ne'e? Quer dizer, difikuldade, ami sempre hasoru difikuldade. Problema, difikuldade, fontes de abastesimentu bee ba ami-nia karreta ahi para hodi mai iha kombate inséndiu ida-ne'e, fatin sira-ne'e ne'e iha sesta-feira, saneamentu taka hotu. Quer la ativu. Entaun, ami iha ami-nia fontes de abastesimentu iha ami-nia kuartél mais ki'ik. I nune'e maka ami iha problema uitoan kona-ba bee de'it. Mas agora rezolvidu tiha ona? Agora daudaun ahi mate ona. Konsege ho totál bee de 30.000, 40.000 toneladas maka ami konsege hamate bee ida-ne'e. Ahi, hamate ita-nia armazén ida-ne'e. Loja rai ne'e ema timoroan ka xinés? Ida-ne'e iha ona ami-nia be ekipa investigasaun inséndiu para haree ida-ne'e. Agora daudaun primeira intervensaun ami hamate de'it, la hatene sé nian ou sé nian. Ami agora ami-nia problema ami fokus para kombate ahi ida-ne'e. Kauza loloos? Kauza ne'e ne'e, quer dizer, iha ne'e bele husi ita seidauk hatene, ita tenke liuhusi identifikasaun ruma hanesan, porque ami mai ahi boot ona. Bele husi sirkuitu elétriku, porque gudang ne'e kontaminadu, sasán maka fasil ahi han nian. Obrigadu, komandante. Obrigadu, komandante.